Чыл сай Асхыс аймаандағы аал-посёлоктар аразында спартакиада иртче. Пылтыр анда пастағы орынны Асхыс посёлок чӧбі холға кирген. Ағаа сыйыхха 3 миллион салковай пирілген. Ол ахча ГТО ачығын пӱдірерге чарадығ алылған. Мының алнында орындағы администрация пу сурығны аалларның тиксі тилізі хазна программазы хоостыра пӧгіп аларға кӱстенген. Че кирек киліспеен. Амды чуртағҷылар аны постары тоғынып алдылар. Спорт тиріглері орындағы стадионда турғызылча. Тоғыс толдырарға чарлалған аукционны Хызылчардағы компания утып алған. Марығ хоостыра ӱзӱрлеп алған ахча 400 муң салковайға ӧнетін ачых тимнелген. Аның узуны 23, чалбаа 17 метр. Анда асфальт салылған, монтаж тоғыстары тоозылза, аның ӱстӱне резина кибіс тӧзелер. Прай тренажёрлар заводта иділгеннер, оларның сертификаттары пар. Пеер посёлоктағы чииттер дее, олғаннар даа кил турарлар. Мында чарытхы турғызыл парған, турчадаң видеокамера тоғынар. Ноға камера ит салғабыс и освещение ит салғабыс, чтобы, ниме, сохранность полған пістің, чтобы, ниме, отпааннар, ниме, аннаңар мында полар ещё гантелилер полар, ол дисктер полар, разный вестің, анаң гирялар полар, мында уже дополнительное оборудование полар. А вот чтоб ол сохранность полған, аннаңар андағ тоғыстар ещё апарылған. 2017 чылда посёлок чӧбі орындағы культура туразынаң хости ачыхты иптеп пастабысхан. Тоғыстар чуртирға истіг оңдайлар хазна программазы хоостыра апарылған. Анда иртіре пӧзік ӧс парыбысхан ағастар узурылған, чир арығлалған, тӱзеділген. Анаң олғаннарға ойнаҷаң тиріглер турғызылған, волейбол паза баскетбол ойнаҷаң орын пӱдірілген, тротуар иділген, одырчыхтар турғызылған, ағастар паза чахайахтар одыртылған. Мында чыл ибіре кізі ӱзӱлбинче. Пеер олғаннар даа, улуғ частығлар даа тынанарға кил парадырлар. Мындох хакас чонының кибірліг пайрамнары иртірілче. Орындағы администрация паркты чазир тоғысты узаратча. Неделя ис парза, туғ неделядаң пастибыс, ещё пір площадка турғызыбыс спортивный мында. Пу площадка уже пасха функционал полар пу площадканың, пасха тренажёрлар полар. И нойма ӱріндіс хайдағ, что площадка уже навестығ полар. Летний тренажёрлар и навестер. Палаларды надо кічіҷектең алып, пу патриотический воспитание чтоб полған, чтоб олар уже армияға парғаннар, чтобы, хайди тигі, физически подготовленный, чтобы андағ условия оларға ит пирерге. Спорт тиріглері турғызыл парза, Асхыс посёлоктағы олғаннарға пос тусты тузалығ иртір турарға хоза оңдайлар азылар. Чииттер хазых чуртасха тартыларлар. Прай пу тоғыстар республиканың спорт министерствозының полызиинаң иділче. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.